Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian rukuk seperti sujud pada sifat menghambakan diri, bahkan terkadang ruku makna sujud. Seperti firman Allah Ta'ala, "Wa zanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'a wa anaba." Artinya, dan sadar Nabiullah Daud alaihissalam akan bahwasanya Kami mengujinya, lalu ia meminta ampun kepada Tuhannya dan tersungkur ruku, yakni sujud, dan bertaubat ia. Surah Shad ayat 24. Nah, jadi gawian ruku dengan gawian sujud itu sama. Sama apa yo? Sama pada sifat mahambakan diri. Inta. Sebenarnya berdiri itu pun sifat hamba sudah, sifat hormat. Qama Zaidun ijlalan li Amrin. Berdiri Zaid karena membesarkan Amar. Nah, berarti kan datangnya si Amar, lalu berdiri si Zaid. Inta. Qama Zaidun, berdiri ulih Zaid. Ijlalan li Amrin, maf'ul min ajlih, karena membesarkan Amar. Inta. Amar itu ada dua hal mengapa Zaid berdiri. Satu, ima-ima inya membawa Quran. Jadi alim kada alim, munnya urang membawa Al-Quran di tangan, kita sunat berdiri. Buntung ai, sunat berdiri. Mengapa gerang? Karena kita membesarkan Al-Quran nang di tangan inya. Itulah keistimewaan Quran. Nah, jadi Al-Quran itu dibawa haja, buntung ai, luar biasa. Mudahan anak cucu kita hafal Quran. Amin ya Allah. Satu. Yang kedua, boleh jadi si Ammar itu urangnya alim, urangnya beilmu. Inta. Jadi kita berdiri itu karena menghormati ilmu. Apalagi, jadi nang kita pandang tuh ilmunya. Pahamilah, jangan memandang urangnya. Kalau memandang urangnya bisa kada berdiri kita. Mengapa gerang? Sesingut panjang saurang. Gitu. Paham ai kalo? Nah, dintu ilmunya nang kita pandang. Napa gerang? Karena ilmu nang di dada inya itu adalah ilmunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu, ilmu Nabi Muhammadnya itulah. Gitu ta. Ya kalo? Karena Nabi Muhammad kada mawarisi dinar, Nabi Muhammad kada mawarisiakan dirham, Nabi Muhammad mawarisakan ilmu. Lalu urang beilmu maambil warisan. Jadi sebenarnya kita berdiri itu karena warisan Nabi Muhammad. Karena ilmunya Nabi Muhammad. Jadi kita nih, ini mudahan pundukan alim-alim nih. Karena munnya bulik ke masyarakat lalu ada urang berdiri lawan hampian. Ya kalo? Nah, dintu, anu, jangan sombong, buntung ai. Mulianya itu bukan kita yang mulia. Yang mulia itu di dada kita ada ilmunya Nabi Muhammad. Sudah paham, insya Allah? Nah, itu ta. Itulah barangkali mengapa jadi dihormati, dibesarkan. Satu, membawa Al-Quran, sekalipun inya kada alim. Yang kedua, di dalam dadanya ada ilmu. Paham? Nah, jadi berdiri itu termasuk ijlalan, takziman. Nah, dintu jua rukuk, dintu jua sujud. Cuma ingatakan, rukuk dengan sujud itu adalah khususiyah takzimnya, ijlalnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena rukuk dengan sujud kada bulih selain Allah. Kalau berdiri kada jadi masalah. Ya kalo? Dintu. Jadi berdiri itu bukan makna sujud. Berdiri itu bukan makna rukuk, tetapi rukuklah yang bisa makna sujud. Sudah paham? Jadi oleh karena itu, ampun maaf, oleh karena itu sembahyang jenazah, sembahyang jenazah, sembahyang mayat. Mengapa sembahyang jenazah tuh kadada rukuk, kadada sujud? Jadi sembahyang jenazah jangan membawa sajadah. Itu beri maras, rukuk sidin. Nggih, soalnya sujud pulang. Ya, urang kadada, kada papa ai jar, nang mati ni bisti aku jar. Bisti napa? Saurang bungul. Urang sembahyang jenazah itu ampat kali betakbir. Kadada rukuk, kada. Nah, ini dalil menunjukkan sembahyang jenazah itu mengapa kadada rukuk. Sembahyang jenazah tuh mengapa kadada sujud. Itu dalil menunjukkan rukuk dengan sujud tuh kada bulih lawan manusia. Ya lah, karena kan sembahyang jenazah tuh kan mayatnya di mana? Di hadapan, di muka. Kalau berdiri kada apa-apa. Sama itu, paham salah? Nah, jadi anu guru datang lalu kita berdiri, itu menghormati sidin, jangan dipadahkan syirik, jangan dipadahkan kafir. Nah, beda dengan sujud, beda dengan rukuk. Itu bahaya itu. Mudahan paham insyaallah lah. Nah, insyaallah paham. Kita lihat sambungannya. Nah, jadi rukuk seperti sujud pada sifat menghambakan diri. Sifat hamba tu dinta. Inggih, wa kulluna laka abdun. Wa kulluna, buka Sahih Muslim. Wa kulluna laka abdun. Bermula seberataan kita jar Nabi Muhammad. Wa kulluna laka, bagi engkau ya Allah. Abdun adalah hamba. Anu, mudahan jangan pacul sifat hamba di hati kita. Amin. Nggih, mudahan jangan pacul. Wa in kana katsiral ilmi, wa in kana katsiral amali, wa in kana rafi'ad darajati, wa in kana anu, mudahan jangan pacul sifat hamba di hati. Amin. In abdun fa abdun wa in taraqa. Sakali hamba tetap hamba, sekalipun naik mimbar. Paham buntung lah? Sekalipun sugih, bepangkat, sakali hamba tetap hamba. Kita ni seberataan hamba. Sekalipun bajunya aja beda. Pian paham kada paham, pramugari di pesawat terbang itu buntungnya sebenarnya pelayan kita. Maksudnya pelayan urang nang di pesawat. Paham? Cuma bajunya nah ham langkar. Lawan urang-urangnya jua. Paham ai lah? Ha, bajunya nah ham langkar. Inya tuh pelayan kita tuh, pramugari tuh buntung ai. Buktinya di mana? Inya bisa kena maandakakan tas kita ke atas. Apa tuh, Bib? Di atas tuh apa? Anu, kabin kah, Bib lah? Garasi itu di bawah anu pesawat, Bib lah. Anu atuh, anu kabin, kabin, kabin. Han, inta kaina inya buntung ai bisa mangancangakan apa ngarannya tuh, sabuk pengaman. Cuma nang tuha aja nang kada bisa memasang. Dinta, cuma nang anu umpat jua kada bisa. Nah, ini utak penjahat. Ada undang di balik bakwan. Nah, tetap pelayan kalau tuh buntung. Pelayan, kaina inya buntung ai lalu kam membawaakan makanan kita, menumpahakan banyu. Handak minum apa aja nya. Ini tuh kopi kah, teh kah, susu kah, apakah? Ini tuh. Jangan salah susunya, jangan. Jadi inya manuangakan makan mintu jua. Pelayan kada? Pelayan. Berarti wa kulluna laka abdun. Sama ABRI, sama polisi. ABRI polisi itu sebenarnya pelayan. Ya kalau mengatur jalan inya supaya kita nyaman jalan, jangan macet. Jadi polisi itu pelayan kita. Polisi itu pelayan kita. Cuma bajunya nah ham baju jalal. Tahu baju jalal? Anu kan berwibawa kalau baju polisi itu, apalagi pistol ada ki di nah itu mah. Cuma ulun lihat polisi Martapura langkar. Ulun memuji polisi Martapura. Anu inya tuh di muka-muka itu namanya subuhan, inya bejagaan rajin, inya bakupiah pundukan. Inggih kan? Anu bipai mahilangakan jalal supaya timbul jamal. Karena munnya inya batupi-tupi baanu tu kan mudil hara kalau pundukan liwat tu nah. Mula hara tu SIM-nya kadada. Ini apa kada hara? Paham ai kalo. Jadi munnya bakupiah polisi saban subuh, anu mudil apa yo, anu jamal tu timbul. Jadi jalal tu bacampur jamal. Nah, dinta. Cuma munnya kada langkar tetap ai tilangnya. Nah, dinta tu, dinta beruntung ai langkar. Ulun sanang maitihi polisi tu bakupiah tu sanang. Anu jalalnya tu bacampur jamal. Jadi elok jadinya. Nah, dinta tu teh. Tadi bejagaan lo tadi beruntung lah. Ada acara kalau hari ini. Gitu tuh. Banyak urang kayaknya kendaraan kada wani lalu sangkaan razia. Urang maatur jalan aja supaya jangan liwat anu Al-Karamah ya kalo. Nah, dinta. Jadi sebenarnya polisi kah, ABRI kah, itu seberataan pelayan. Jangan ABRI polisi beruntung ai, pambakal aja nah. Pambakalnya, Pak RT-nya, camatnya, bupatinya, seberataan adalah pelayan rakyat. Wa kulluna laka abdun. Sama kita jadi guru, kita ni gin pelayan jua. Biar sorban di bahu tetap pelayan. Cucuk jar urang bahari apa, sesepuh. Sesepuh itu sebenarnya diambil kata-kata sesapu. Sesapu. Jadi, jadi guru ni sebenarnya khadam, sesapu. Coba ketika diwakaf menjadi sesepuh. Waka yaki amarnya ki, diwakaf ki. Waliya yali amarnya li, diwakaf lih. Berarti sesepuh diwakaf sesepuh. Jadi sesepuh itu sebenarnya khadam. Khadam masyarakat, menyapui hati, jangan ria, jangan ujub, jangan sum'ah. Menyapui masyarakat di kampung, jangan minuman, maubat, macam-macam maksiat. Jadi gawian guru ni besesapu, makam takhliyah, makam subhanallah. Gitu ta. Mudahan hati berasih. Mudahan hati murid berasih. Ya kalo buntang, mudahan mata muntung berasih. Jangan melihat kada bagus, jangan menyambat nang kada bagus. Ya kalo, ju'ilal lisan litsana la linnasa. Allah ciptakan mulut ini untuk memuji, bukan untuk mawada. Ya kalo, kita kada ditakuni di akhirat, mengapa ikam kada melaknat iblis? Padahal iblis itu seandainya dilaknat, kada berdosa. Cuma kita kada melaknat, kada dituntut Tuhan. Jadi oleh karena itu muntung ini kada usah gin menyambat-nyambati urang, merandah-randahkan urang. Mudahan muntung ini katuju baca salawat lawan Nabi Muhammad. Itu aja muntung tu dicipta Tuhan. Kada nang, jadi ju'ilal lisan litsana la linnasa. Anu sa dengan nun munnya tapaling artinya lain. Kalau sa hanyar nun, ya kalo memuji. Kalau nun hanyar sa, nasa itu mencela. Jadi ju'ilal lisan litsana la linnasa. Nah, sama itu. Jadi alhasil kita seberataan hamba. Mudahan jangan pacul sifat kehambaan. Amin. Subhanallazi asra bi abdih. Nabi kita naik ke langit tetap bi abdih. Tetap bi abdihi. Ya Muhammad, bima nilta hadzihil martabat. Dengan apa engkau memperdapati ini martabat? Nabi Musa kada kawa memandang aku, ikam kawa Muhammad ai. Jibril inggan Sidratul Muntaha kada kawa lagi liwat, kaya burung pipit Jibril. Nggih kada kawa maliwati Sidratul Muntaha. Ikam Nabi Muhammad ai kawa. Berarti Nabi Muhammad lebih hebat pada Jibril. Nabi Muhammad lebih hebat daripada Nabi Musa. Bimadza nilta hadzihil martabat? Jawaban Nabi Muhammad, bima nasabtani bil ubudiyah. Karena pian menyambat ulun hamba. Nah, gitu. Ulun sanang diisi mudaris yang maajar anu ulun, napa nang ulun sanangi, tatap haja masih membalikakan sandal guru. Inta, bujuran? Inta ta. Ni kira-kira lah, ni kira-kira nih, seandainya pian jadi guru, jadi pengasuh, lalu ada nang pian angkat jadi mudaris, inggih, lawan ada santri, Inya kada jadi mudaris, membalikakan sandal guru, lawan jadi guru kada lagi membalikakan sandal pengasuh. Kira-kira langkar mana ta? Langkar biar jadi pundukan, jadi santri, kada jadi ustad, cuma tatap membalikakan sandal guru. Maqamul ubudiyah asyrafu min maqamir risalah. Makam kehambaan itu lebih mulia daripada makam jadi nabi. Itu tuh mengapa Nabi Musa kepingin memacul kerasulan. Itu tuh Nabi Musa kepingin memacul kenabian. Mengapa gerang? Handak kepingin jadi umatnya Nabi Muhammad. Nabi Musa aja bu untungnya kepingin jadi umat Nabi Muhammad. Ya Allah ya Rabbi, jadiakan ulun min ummati Muhammadin. Ulun ridho, biar kada nabi ha, biar kada rasul ha, asal jadi umat Nabi Muhammad. Makam ubudiyah itu lebih hebat daripada makam jadi guru. Ini mantang-mantang jadi guru kada lagi membalikakan sandal guru. Kada ini bujur. Paham mantang? Jadi sekali murid tetap murid, sekalipun dikiau sudah jadi guru. Paham? Jadi jangan sombong, jangan sombong, jangan sombong. Jangan. Jadi mudah-mudahan ilmu kita kada mendinding lawan hati kita. Mudahan kasugihan kita jangan mendinding lawan diri kita. Sekali hamba tetap hamba, sekali murid tetap murid, sekali anak tetap. Jadi anak jangan angkuh lawan kuitan. Sekalipun kuitan kita jahil, kada sekolah tinggi, kita betital S1, S2, S3, Isniur. Bujur ta? Anu, jangan sok pintar lawan abah mama. Sekalipun mama abah kada sekolah tinggi. Wabil walidaini ihsana. Mudahan paham insyaallah. Nah, yuk belajar di rukuk. Yuk belajar di sujud. Apa gerang? Sekali hamba tetap hamba. Nah, di kadada sejarahnya orang sugih ampih sembahyang. Ya Allah, sugih kah kada sugih, tatap sujud, tatap rukuk, tatap sujud rukuk. Jadi kadada perbedaan kita di hadrah Allah. Nggih, miskin dengan sugih di hadrah Allah sama, sama dahi pada ka lantai. Kalau orang sugih sujud ke dinding, mama. Aku aja ke dinding aja sujud jar. Kada sah. Nah, itu. Nah, kita lihat ada firman Tuhan. Bahkan terkadang rukuk itu makna sujud. Nah, seperti firman Allah, "Wa zanna Dawudu annama fatanna fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab." Raki'an digarisi. Wa kharra raki'an ay wa kharra sajidan. Bisalah mendabit raki'an. Raki'an tu tak andaki ay. Ay sajidan. Berarti rukuk makna apa? Rukuk makna apa? Sujud. Atau boleh jadi raki'an ay musallian. Ay musallian. Berarti zikrul juz wa iradatul kul. Disambat rukuk dikehendaki sembahyang. Atau boleh jadi isti'arah pinjam kata. Ya kala disambat raki'an dikehendaki sujud. Karena raki'an dengan sujud itu nya musyabahah. Nya mirip, nya munnya mirip boleh bepinjaman. Nya mirip boleh bepinjaman. Jangan mirip bepinjaman, betetangga aja boleh bepinjaman. Ya kala, nah, boleh bepinjaman. Huruf khalaq berapa huruf khalaq? Anam lah. Yang paling atas nih napa? Ha lawan a. Itu guru lah. Ha dengan a. Kalau di tangah apa buntung? Tangah ghain kah? Ghain dengan kha, kha. Sama pada betitik lah, sama pada mu'jamah. Ya kala? Nah, dintu. Kalau di bawah apa di bawah? Ha lawan hamzah. Ya kalau a, a, ha, a, ha. Jangan teka a. A naik ke atas. A, ha. Di sini bu, ini si hamzah lawan ha ini buntungnya betatai. Betatai ini bepinjaman. Oleh karena itu Allahumma salli ala Muhammadin. Salawat dan salam atas Ali Muhammadin, keluarga Nabi Muhammad. Ali itu asalnya ahli. Ahli, ahli itu kan keluarganya Nabi Muhammad. Siapa? Habaib, bubuhan syarifah. Jadi Ali asalnya ahlun. Berarti qulibatil ha hamzah. Jadi ha ganti ha. Jadi ha itu dipinjam, anu, diubah kepada hamzah. Nya bepinjaman. Oleh karena itu ada di anu apa itu? Mahma. Mahma itu asalnya mama. Coba buka kitab nahu. Jadi mahma asluhu mama. Cuma qulibatil hamzah alif haan. Berarti alif bisa jadi ha, ha bisa jadi, nah itu pang. Rukuk bisa bimakna sujud, sujud bisa bimakna rukuk. Inya musyabbahah, mirip. Mudahan paham? Insya Allah paham. Sama itu bahasanya. Bebinian tu inya bedua beading anu lalaki, anu bebinian, bebinian bedua beading inya, anu inya sepantaran inya tu bisa berasuk tak? Ya Allah, jangan kakak ading kam, anak lawan mama aja nah. Anak tu munnya bujang bebinian bisa apa tu berahuk, besamaan, baju besamaan, apa sama ganalnya. Jadi munnya sama tu bisa bepinjaman inya, bepinjaman baju. Kalau ini kan bepinjaman kata. Nah, cuma pasan bebinian lah, munnya kawin sudah belaki, jangan lagi besamaan baju lawan dasanak. Ya kalo, kena laki taragap ipar. Ya kalo, jangan lagi besamaan lawan kuitan. Kaina minantu taragap mintuha. Paham, Buntang? Al-iltibas tu mahjur, taparangguh tu kada boleh. Kalau bujang, iih lah. Munnya sudah belaki, jangan. Aku tuh, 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 aku tuh, tuh, tuh. Mama mintuha minta rida. Anu baju mirip. Bukan mirip lagi, dasar dipakai anak saurang jua. Nah, ninta. Nang bahayanya tu mama mintuha ranai. Itu bahaya. Tu ngarannya gatal. Nah, itu. Nah, sudah. Lah, buntung lah, itu sama itu buntung eta. Al-mujawarah tu mu'assirah. Napa jar kisahnya? Kisah Nabi Daud nah. Artinya dan sadar Nabi Daud alaihissalam. Apa jadi sadar? Akan bahwasanya kami meujinya. Nah, Tuhan tu meuji Nabi Daud. Cuma Nabi Daud ini pintar kam. Dapat ibaratnya ujian tu nilai 100. Nya urang paham, nya urang pintar. Ya kalo? Nah, gitu ta. Pintar. Mudahan mangaji pendapatan lah. Gitu ta. Gitu ta, buntung aja nang ulangan tu bakuncang tu ya ta nah. Pintar. A B C D dikuncang kaya harisan. Dibuat ka kupiah, digoyang-goyang sama itu. Gitu ta. Itu terakhir gitu ta. Habis pikir sih. Itu nang berpengalaman berataan tu ta. Nah, dita apa ujiannya sama ini? Nya kisah kan kalau belajar Quran ada namanya asbabun nuzul. Jadi Nabi Daud ini beuntung ai, Nabi Daud. Nabi Daud ini beisi bini 99. Belum lagi 100, belum lagi. Ini kisah 99 dulu. Itulah syariat Nabi Musa lah. Syariat Nabi Musa tu bulih lebih pada ampat. Kalau syariat Nabi Muhammad lebih pada satu, kada bulih lebih pada ampat. Sama itu. Cuma ingatakan poligami itu bukan perkara sunnah. Ha? Dinta poligami. Kawin nang saikung tu nah. Nggih, monogami kah ngarannya? Mono tu kan satu. Gitu tu, monogami. Kawin itu perkara mubah. Buka kitab Fathul Mu'in. Kita mazhab Syafi'i. Kawin itu hukumnya seperti makan, seperti minum. Berarti monogami aja mubah, apalagi poligami. Paham pandir ulun? Nah, dinta. Mun kada adil, mubah itu bisa berubah menjadi apa? Haram. Buka kitab Irsyadul Ibad. Nggih, munnya ada urang kawin babini dua, tiga, itu mun kada adil, kaina di padang mahsyar, bahu tu miring sebelah kaina ka padang mahsyar. Sama itu, nah, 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 nah. Nah, dinta miring sebelah, dinta. Jadi kaina munnya bangkit pada kubur ada miring sebelah, nah, ta. Anu kami guru ai jar sidin, babini dua tiga, belum lagi padang mahsyar sudah miring sudah jar. Itu sidin berpenyakit gitu ta. Nah, dintu ta beruntung ai. Paham ai beruntung lah. Nah, dintu ta sama itu kisahnya. Dijinak sidin 99. Cuma Nabi Daud ini ada terlintas di hati. Mengapa terlintas di hati? Anu talihat bini mantri. Talihat ya, bukan melihat. An-nazratul ula lak wasaniyah alaika. Pandangan pertama kada badusa, pandangan kadua hanyar badusa. Guru, munnya sakali berandam, itu namanya idgham bigunnah. Farra itu asalnya farara. Berarti hukum dua. Paham, Buntong? Dinta. Anu mudahan salamat jaga mata, amin. Dintu tu Buntong ai talihat, talihat, talihat bini mantri. Uh, langkar bini mantri ni sakalinya. Timbul di hati. Napa di hati? Munya bapisahan, sama itu ja. Munya bapisahan atau maninggal, kaina aku handak maambil bini. Itu aja. Itu aja. Anu aja nih, mudil apa yo? Khatar atau khatar. Khatar apa? Khatar nafsi aja, hadisun nafsi aja. Itu tuh. Kada ka muntung, kalau ka muntung kan badusa sudah. Ini anu aja, mudil geritik. Cuma hasanatul abrar itu sayyiatul mukarrabin. Paham? Pundukan bejambul kada jadi masalah, munya guru bejambul kada bagus. Paham pandir ulun? Inta. Pian manguap di belakang situ kada jadi masalah. Cuma yang bebangku nang beandak ini munnya manguap, kutampar jangan. Gitu. Paham ai kalau bantang. Jadi hasanatul abrar itu jadi sayyiatul mukarrabin. Itu tuh Buntong ai. Jadi berat urang dekat nih berat. Urang dekat nih berat. Mengapa gerang? Harus super beadab. Kalau jauh kada jadi masalah. Pian di belakang tuh biar dua kali tiga kali manguap silahkan. Wah gitu nah. Inta nya kada kelihatan. Kalau di muka nih kelihatan. Paham ai kalau Buntong? Nah, dintu. Jadi hasanatul abrar sayyiatul mukarrabin. Karena Nabi Daud ini kan nabi. Nabi ini mukarrabin. Jangan di muntung, geritik hati ditagur Tuhan. Paham? Jadi sayyiah jadinya. Ditagur Tuhan. Kayapa Tuhan menagur? Datang Jibril. Jibril dengan Mikail. Lawan malaikat-malaikat lain menyerupai manusia sama ini nah. Datang. Napa datang? Membawa kasus mudda'i dengan mudda'a alaih. Inta. Nabi Daud, wahai Daud, wahai Nabi, nggih, kami datang minta hukumakan nah, minta tolongi. Hadza akhi, ini dasanak ulun nah. Dasanak ulun, dasanak seiman. Ini dasanak ulun, dasanak ulun. Inya ini Nabi Daud ai diisi kambing na'jatan. Na'jatan tu kambing biri-biri cuma betina. Namanya na'jatan. Nah, dintu. Inya beisi kambing biri-biri, lain kambing kacang lain. Kambing kacang tu kan kambing Jawa kita di Sabilal tu lah. Nah, dintu kambing biri-biri. Apa sundusip kah jar kanakan? Sundusip. Itu kambing biri-biri, domba-domba. Nah, ini nih anu Nabi Daud ai beisi kambing 99 ikung. Ulun beisi kambing saikung. Sakalinya inya handak maambil kambing ulun, handak marabuti. Ikfiliniha, anu, serahkan kepada aku akan itu saikung kambing. Inta, maras inya saikungannya, biar bacampur ka 99, batunggal aku manggaduhnya. Cuma ulun sayangnya nang sambilan, nang saikung ini. Nah, dinta baucap anu Nabi Daud. Ujar Nabi Daud, "Eh, nang bisi kambing 99, hidup ni jangan rakus. Hidup ni jangan tamak. Hidup tu jangan maambil milik urang. Ikam sudah 99, handak maambil kambing urang saikung lah." Takurihingan Jibril lawan Mikail. Dintu di tafsir tu dinta. Kurihingan sini. Jadi ujar Jibril manyarupai manusia. Nah, inya mahukum ampun inya. Inya mahukumakan ampun inya. Inya mahukumakan diri inya. Hanyar paham. Ya tadi. Nang wazanna Daudu. Zanna itu bimakna alima. Zanna bimakna alima. Sadar, yakin ulih Nabi Daud, annama fatannahu. Kami mauji Nabi Daud. Cuma Nabi Daud ini cerdas orangnya, paham. Oh, rupanya Jibril lawan Mikail. 40 hari Nabi Daud kada sing kaluaran pada kamar. Manangis ja. Manangis ja. Manangis. Mengapa? Gara-gara ada hammatun wahidah. Anu, himmah, himmah. Mudil geritik hati handak maambil bini ja. Kan munnya mati, kan belu nih. Kena aku maambil bini. Salah lah ngintu, Buntung. Kalau kita kada salah. Kalau Nabi itu salah. Karena hasanatul abrar itu sayyiatul muqarrabin. Atau mati syahid, kena panglimaku nih, manteriku nih, nah mati syahid, balu jua kalo, kena aku ambil bini kaina. Han, itu ja. Kada nang maambil manculik bini urang kada. Kalau ai urang masih kawin diculik, itu kada boleh. Nah, dinta manangis 40 hari, nggih, manangis ja di kamar. Napa gawian? Ya tadi bacanya, fastaghfara rabbah wa kharra raki'an wa anab. Gawian sidin bertaubat, minta ampun lawan Tuhan, sidin sujud, sidin sembahyang, sidin manangis di hadapan Tuhan. Dinta, inilah urang-urang bahari bertaubat lawan Tuhan tu dinta. Berarti dalil sembahyang itu kafaratuz dzunub. Lawan Buntung ai kita munnya Allahu Akbar. Dusa nang di dalam dada ni diangkat Tuhan di luar awak. Itulah keistimewaan urang sembahyang. Kaina kita rukuk, kaina kita sujud, dusa itu guguran pada awak kita, rapaian. Jadi sebenarnya di bawah rukuk, di bawah sujud itu marapai dusa. Ampun maaf, Buntung lah, ni ilmu lah, ni ilmu nih. Dinto. Cuma ini belalandangan, belalandangan bepikir, becerdasan memaham, atau katuju bededangar. Dinta, ulun senang ni surban sama ini, atau surban yang rajin yang sama ini. Nah, sama ini, sama ini. Anu, Buntung ai, bagus dibawa di awak daripada pian andak diulah sajadah. Paham? Nggih. Urang yang pintar, urang yang cerdas, inya kada menjadiakan surban ini di lantai inya. Apalagi kan sudah ada kalau sajadah sudah. Sajadah kaum, sajadah masigit. Dinta paham? Buka di dalam Sahih Muslim. Setiap sesuatu yang sujud, setiap sesuatu yang sujud itu ajrun, inya jadi pahala. Nabi Muhammad, Nabi tu rambut sidin panjang, igan sini panjang. Nabi Muhammad tu panjang, inya syarip-syarip tu sama itu. Syarif itu kan urang nang mulia, nang kaya urang Mesir sama itu. Jadi berwibawa jadinya. Nah, dintu tuh. Kalau kita kada syarif. Paham ya lah, Buntang? Nah, dintu. Jadi dintu tuh. Jadi ujar Nabi Muhammad ketika sujud, kada usah anu rambut nih dikacak. Disimpunakan, biar rambut itu gugur ke mana? Ke lantai. Paham? Atau anu baju gamis. Baju gamis tuh, baju tailasan, anu gubir-gubir. Lalu handak sujud tuh model kaya disimpunakan. Jar Nabi, jangan, biar aja inya beluyuk ke mana? Beluyuk ke lantai. Kita ni bersyukur. Dahi sujud, dua tangan sujud, dua lutut sujud, dua batis, anggota tujuh sujud, tambah hidung sunat sujud. Atau inya pakai tadi sama ini nah. Lalu talukup, taluyuk inya di sajadah. Apa ganal itu pahala? Munnya pian nang andak ka sini, lalu pian lukupi, pahalanya kada dapat pahala sujud. Mudahan paham? Mudahan paham? Mudahan paham. Cuma buntung ai, munnya sajadah nang kandal tu jangan diandak di bahu. Sajadah nang imam sana. Sajadah kita yang ganal. Sajadah ganal. Kalau dipuntal-puntal diandak di sini. Kaingatan Guru Anur bacaramah. Jangan, itu ulah anu aja. Yang ini, yang tipis-tipis, yang diulah selindang rajin. Inta anu, sekali lagi lah, ini sekadar becerdasan memaham aja. Artinya sama ini, kita kepingin ibadah kita lebih banyak pahala. Di mana yo, munnya pian beisi rida, rida tuh selindang, selindang tuh jangan diulah tempat sujud. Nggih, anu, karena sudah ada, sudah sajadah sudah ada. Sudah ada sajadah, sudah ada. Biar inya gantung di mana? Gantung di awak kita. Ketika kita sujud, kena biar aja inya umpat napa? Umpat beluyuk ke. Jadi surban kita ini sebagaimana tangan kita, dahi kita, lutut kita, batis kita, ini jua taumpat beluyuk. Berarti pakaian kita umpat sujud. Oleh karena itu sembahyang tuh, buntung ai, semakin banyak pakaian itu semakin ganal pahala. Jadi nang langkar tuh bebaju kaos, beselawar, betapih, begamis, pakai toilasan. Jadi sujud itu baju kita lebih, ini bebinian bemukana kada sing salawaran, kada sing kutangan, dicabut tuh tetelanjang. Sahai bebiniannya, sahai. Sahainya ada acil-acil datang ka ulun, Guru Anur, umpat betakun bulih, bulih. Ulun ni imbah mandi, ari uma panas. Bulihlah ulun sembahyang pakai mukana, cuma kada pakai lapisan. Minta jangan mahayal lah, nyatakan. Anu aja model gitu. Asal menutup aurat jar ulun sahai. Sah aja. Sah aja. Munnya dipacul tuh tetelanjang sidin tuh. Bakutang kada, pokoknya kada ada apa-apa ai. Jangan diingat, nyatakan. Masih wallah, masih wallah. Agiar, agiar. Nah, dintu tuh. Cuma ujar ulun, Cil ai, umpat betakun ulun, pian nyaman lah sembahyang kaya itu? Tetawa acil di situ tuh. Acilnya sako. Lain, lain, lain urang Martapura, lain. Urang sana situ tuh. Gitu tuh. Nah, dintu. Jadi ulun nyaman lah pian sembahyang kaya itu, Cil? Kurang nyaman pang, Guru, jar, rasa begoyang jar. Jangan diingat, jangan diingat. Jangan diingat. Han, dintu buntung ai. Mudahan alim lah. Mudahan badadangar. Cuma munnya ada urang maandak rida ke lantai diulah sujud, araha inya. Cuma kita nih kepingin sujud kita, kepingin pahalanya beganal. Di mana maulah ganal? Nih, surban umpat napa? Sujud. Munnya dilatakakan di bawah, kada umpat sujud inya. Jadi sajadah, Paham pandir ulun? Nah, dintu. Itulah mengapa Nabi Daud inggih sidin sujud, sidin menghadap Tuhan, sidin minta ampun lawan Tuhan, dan taubat sidin diterima Allah. Itu ulun lihat di dalam kitab. Nah, dintu, kada gegampangan lah. Buka di dalam kitab Minhajul Abidin. Ada namanya Aqabatut Taubat. Ini kan tujuh akabah. Akabatul ula, akabatul ilmi. Akabah yang kedua, akabah taubat. Akabah yang ketujuh, akabatul hamdi wa syukri. Nah, ya kalo? Jadi ada tujuh tangga supaya wasil kepada Allah. Ilmu. Kita beilmu haja kada, dimapa handak wasil ke Tuhan? Ya kalo, betaubat haja kada, banyak dosa, dimapa handak wasil ke Tuhan? Nah, berarti taubat tuh beuntungnya kada mau pacul lah, kada mau pacul sekalipun jadi nabi, jadi rasul. Karena hasanatul abrar sayyiatul. Nabi Musa gin betaubat lawan Tuhan gara-gara darbatan wahidah, gara-gara pernah sekali menampiling urang. Bubuhan Kipti langsung innalillah. Gancang kalo Nabi Musa tu menampar, ya nang bukah ka Madian tu, ya nang katatamu Sapira Sapura tu, ya nang katatamu lawan nang Nabi Syuaib, ya nang jadi mintuha tu itu tah. Gara-gara tatampar bubuhan Kipti aja. Nah, dintu darbatan wahidah ngarannya. Nabi Nuh tu menangis gara-gara dakwatan wahidah, gara-gara sakali berdoa aja, "Ya Allah, banjirakan alam ya Allah. Jangan lagi ada urang kafir berkeliaran di bumi." Ah, dintu gara-gara satu doa aja menangis Nabi Nuh menangis. Satu tamparan. Ya kalo? Gara-gara, nah, sama Nabi Daud. Nabi Daud gara-gara khatratun wahidah, sekali geritik hati ya. Sekali aja, seumur hidup tuh sekali aja handak meambil bini mantri. Itu pun apabila mati atau bepisahan, kada salah lah toh. Cuma bagi Nabi kurang adab lawan Tuhan. Geritik hati ja, ditagur Tuhan situ sini. Nangis Nabi siapa? Nah, dintu. Jadi sekali lagi, beuntunglah, mudah-mudahan kita kawa menawan hawa nafsu kita. Amin. Gitu. Nabi Yusuf aja, "Wa ma ubari'un nafsi, innan nafsa la ammaratun." Padahal Nabi tu, Nabi Yusuf tu, nang ada maksum tu. Kita pulang maksum kada, mahfuz kada, nabi kada, wali kada. Nah, wajib kita melawan nafsu, wajib gitu nah. Nah, sudah. Maka jelas bahwasanya rukuk dan sujud adalah itu khusus kepada Allah saja. Tiada boleh kepada makhluk. Oleh karena itu, tiada diperintahkan rukuk dan sujud di dalam salat jenazah. Gitu teh. Kada boleh. Sedikit lagi. Oleh karena itu, tiada diperintahkan rukuk dan sujud di dalam salat jenazah. Dan adapun malaikat di sebelah sujud kepada Nabiullah Adam adalah Ka'bah mereka, sekadar menjadi jihad atau mihrab. Mihrab itu paimaman saja. Dintu ta. Sujudlah kamu, usjudu li Adama. Sujudlah engkau kepada Adam. Maksudnya sujud kepada jihad Adam. Mudahan paham. Bukan Adam itu Tuhan. Ini banyak banget ulama, nang guru-guru, nang aliran sabuku. Tahu aliran sabuku? Nang sabuku ai ngarannya. Kebatinan gitu nah. Ya Allah, hulul, ittihad. Kita iya Allah, Allah iya kita. Hati-hati banar buntung lah. Nah, dinta. Jadi sekali lagi, malaikat itu sujud lawan Nabi Adam, bukan Nabi Adam itu Tuhan, tetapi Nabi Adam itu jadi kiblat. Sebagaimana kita sujud di hadapan Ka'bah Baitullah, bukan Ka'bah itu Tuhan, cuma Ka'bah itu tempat kiblat kita. Mudahan paham. Insya Allah paham. Kemudian faidatun inggan sini.